Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, the number one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh podcast nombor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Betul-betul. Jadi kenali Sabah dari sudut yang berbeza melalui audio konten kami di Spotify, Apple Podcast, YouTube dan juga seluruh podcast platform. Dan untuk pengiklanan produk dan perkhidmatan anda, email kami di kinabalupodcast@gmail.com dan follow semua social media kami di Instagram dan juga TikTok Kinabalu Podcast Official hari ini. Kita pakis Kihoi. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. I want to tell you guys one thing. Kita sedang berada di Sky Cafe Maruduin sebenarnya sekarang ini. Dan kita ingin mengucapkan terima kasih kerana memberikan kami ruang dan space untuk berpodcast bersama orang yang official number 1 di Kota Marudu. I can say Datuk Edrom Bahanda. So welcome again once again. Pada second part ni kita mau cerita pasal political Datuk punya view dan bagaimana Datuk rasanya bila pertama kalinya orang selalu membahasakan Kota Marudu ini daerah paling termiskin di Malaysia. What is your take on that, Datuk? Pada saya kita kan harus akui. Okay. Kota Marudu memang antara daerah-daerah yang termiskin di Malaysia. Okay. Ya? Dan itu yang sebenarnya bukan kebanggaan sebenarnya. Betul. Tapi itu yang pemangkin kepada semangat kita. Okay. Untuk bekerja dan ialah untuk melihat agar dan berusaha agar kita dapat sekurang-kurangnya mengubah panggilan termiskin ini. Kalau boleh dalam konteks. Cuma cabaran dia kita tidak boleh buat dalam masa yang singkat. Saya tahu. Tapi seperti yang saya katakan di parlimen, perbahasan saya di parlimen, di mana harus kita bermula untuk mengubah kemiskinan ini. Antara penyebab kemiskinan kita ini adalah kerana kita tidak mempunyai infrastruktur yang lengkap. Betul. Itu yang merupakan membantutkan bagaimana untuk naikkan ekonomi rakyat. Dan pada saya antara yang perlu kita perbaiki di sini adalah ini kita mau dengar. Pertamanya infrastruktur rakyat. Jalan raya harus baik. Listrik harus ada. Bekalan jaringan air kena. Tiga perkara ini saya ingat ini yang paling utama. Betul. Sebab itu sebelum saya bertanding parlimen hari itu, saya anggap itu friendly match. Sebab yang saya lawan itu pun bekas bos saya. Saya kena akui itu rakan dan itu merupakan satu pertandingan yang friendly match. Datu Max. Alright. Waktu sebelum saya bertanding, saya pergi ke beberapa tempat yang saya belum pernah pergi pun. Yang kita dengar cerita soal Magandai, soal Tagibang, soal Gonto, semua. Ini jalan-jalan yang memang antara jalan yang teruk. Just imagine kalau macam Magandai, mereka untuk turun di Kota Marudu saja, they have to spend about 1,500 to 1,700. 1,500 to 1,700 ringgit untuk kenderaan. My God. Jadi mana dia orang dapat duit? Minyak, maintenance dan everything. Sudahlah miskin. Pendapatan dia orang apa? Sana lebih kepada pertanian. Baik. Dengan ketiadaan jalan raya, bagaimana mereka boleh memasarkan hasil pertanian mereka? Betul. Kalau lah taraf yang dia bawa di Kota Marudu, saya ingat belum sampai pun di sekolah di Semparita hancur sudah taraf itu. Betul. Ya buruk sudah. Terlampau bumpy. Saya lebih fokus kepada benda yang tiga perkara terutama jalan raya. Jadi saya ingat inilah cara kita pertama kalinya first step untuk bagaimana supaya gelaran kita termiskin itu sekurang-kurangnya ada harapan untuk kita mengubah. Keluar dari kelompok ini. Keluar daripada kelompok terberkepompong kemiskinan itu. So what is your hard work on that? Kita sampai viral Magandai 2 kali 3 kali sudah masuk viral juga. Sangat viral. So what is your work? What is the update so far? Untuk pengetahuan semua, saya ingat kerajaan tahu, umum tahu. Jalan ini pada 2017 telah ada peruntukan sebenarnya, ataupun telah diluluskan oleh kerajaan.
Tapi kerajaan-kerajaan sebelum itu luluskan saja tapi tidak pernah dilaksanakan. Tidak implement. Alamak. Tidak implement. So word of Tidak mouth implement. saja, macam bikin sedap hati saja, tapi tiada pelaksanaan. Lebih kurang. Hmm. So, kita menang saja pada PRU yang lepas. Okey. November kita menang. Saya minta dalam perbahasan kita dan juga minta kepada yang hormat Perdana Menteri kita supaya mana-mana jalan di Kota Marudu yang telah ada peruntukan perlu diteruskan. Okey. Dan saya difahamkan kawasan-kawasan yang lain pada ketika itu yang telah diluluskan di bawah Janabi Ubawa, Okey. ada yang dibatalkan. Aduh. Okey. Ada yang kawasan-kawasan yang lain. Tapi alhamdulillah bila kita mungkin yang hormat Perdana Menteri ini orang baik, Okey. kita mesti bagi kredit. Okey. Mana yang betul kita mesti sokong Okey. dan bagi kredit kepada beliau. That's right. Saya menyatakan bahwa Kota Marudu ini adalah antara yang daerah yang Okey. termiskin. Alright. Dan antara perlu tumpuan kita adalah jalan raya inilah. Ya. Dan alhamdulillah dia bersetuju dan pada Desember 2022 Okey. dia telah bersetuju untuk keluarkan surat untuk pelaksanaan projek Oh. Okey. Projek yang tertangguh. yang tertangguh, yang kerajaan sebelum ini tidak tahu tak mau laksanakan ke ataupun macam mana. So Tapi tidak my duit. asking Dato', kalau dia tidak implement tu, where is the money along the way? Ya, pergi mana tu mana tu duit? along the way? Ya. Kementerian yang tahu. Okey. Oh, Okey. okay. So ini you apply baru ke ataupun No. kasih Kita push balik supaya diteruskan. Okey, yang sudah dipersetujui dan diluluskan lah. Okey. Dan selaku Perdana Menteri dan Menteri Keuangan, Okey. beliau adalah orang yang boleh memberikan keputusan. Baik. Oh, betul. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa akan berikan Okey. kekuatan kepada beliau. Okey. Insyaallah, amin. Beliau telah bersetuju, biarpun pada ketika itu beliau tidak berapa setuju dengan kontraktor. Okey. Oh. Kita paham. Okey. Tapi beliau bersetuju untuk meneruskan sekolah ini. Okey. Jalan ini. jalan. Dan alhamdulillah, kalau kamu tengok sekarang nih, kalau dulu ke Magandai lebih kurang 8 jam. Okey. Ya. Sekarang ini kalau kamu pergi sekolah Magandai 1 jam lebih kamu akan sampai di sekolah. Oh ya. Oh, wow. Itu belum For anu. real? Yes. Oh. Ini belum aspal. Belum aspal. Ini baru ada Grading and all certain area yang kena grade. Okey. So ini sekurang-kurangnya apa yang kita cakap waktu campaign itu, Okey. ataupun tujuan kita sebenarnya inilah tujuan kita untuk supaya rakyat akan mendapat manfaat. Okey. Dan bukan hanya itu. Okey. Itu saya kata Perdana Menteri ini orang yang baik. Ya. Tidak pernah mungkin yang kerajaan yang lepas mau laksanakan tapi tidak dapat dilaksanakan. Lepas itu beliau luluskan juga teruskan projek menaik taraf Jalan Mangin. Okey. Oh. Itu pun Magandai terukir. 279 juta, Jalan Mangin 48 juta. Okey. Sudah lulus ni? Ini sudah. Sedang berjalan. Okey. Alright. Syukur. Dan dalam masa yang sama saya perlu sebut Perlu. supaya Ya. orang ramai tahu Ya. dan yalah kita Please, mesti Ya. bagi tahu dengan rakyat bahwa ini yang berlaku dengan kerajaan Madani ini. Okey. Lepas itu tahun lepas beliau juga telah bersetuju untuk memulakan lagi kerja di bawah KDW. Okey. Jalan jalan di Teringai Okey. 112 juta dengan satu lagi yang dibayar oleh KDW bukan kerajaan negeri, Okey. di bawah KDW cuma di bawah under supervision by JKR Sabah. Okey. Jalan Rondoman Patatuhau itu under KDW. Approve. Peruntukan approve. Sedang berjalan. Oh, wow. Okey. Sekarang ini. Alright. Itu peruntukan daripada persekutuan. Baik. Jadi pada masa yang sama juga, Okey. seperti yang kamu dengar dalam perdebatan saya di Parlimen dan mohon kepada Perdana Menteri, saya juga minta beberapa batang jalan yang lain. Okey. Bukan itu saja, tidak Ya. cukup dengan itu. Yang lain-lain di bawah DUN saya. Okey. Alhamdulillah pada ujung tahun 2023 Okey. dan diumumkan dalam 2024 ini Okey. telah diluluskan jalan untuk daripada Tagaro ini Okey. ke Torintidon Okey. ke Pampang Puring ke Guntoi, Oh yo. Bodo Kota Belun. Okey. Itu lebih kurang 169 juta. Approve. Approve. Sudah mula Datuk. Sekarang Going ini to. under preliminary work Okey. dan dalam desain mungkin siap dalam tahun depan. Lepas itu dia akan ditender. Baik, Datuk banyak Very sentuh nice. pasal jalan raya. Dan Datuk juga sentuh tentang infrastruktur di Kota Marudu ni. Infrastruktur ni termasuklah yang basic needs ni lah, Yes. necessity ni lah. Absolutely. Let's talk about water.
kita punya water supply. So ini selalu berlaku, selalu tidak air, the pressure was not good. Yeah. I think bertahun-tahun sudah. So apa komen Datuk tentang yang ini? Sebenarnya daripada Syahadun Mendau, kita sudah berapa kali lautan kita dengan kita punya loji ini. Loji kita ini kita telah tambah kapasiti dia untuk yang simpangan ini. Betul. Tapi pun dia tidak akan bertahan. Kalau kemarau panjang, dia tidak akan bertahan. Sedang habis. Dan harus diingat juga bahwa piping seluruh Kota Marudu ini memang sudah lama. Berapa tahun sudah tuh? Bertahun-tahun, berpuluh tahun. Berpuluh tahun sudah. Dari kecil lagi saya rasa. Tidak upgrade langsung. Jadi kalau kita upgrade, buat kerja satu akan rusak. Betul. Dan sekarang ini itulah akan timbul masalah air seperti yang Tuan cakapkan tadi. Kita cadangkan kepada kerajaan solution untuk long term solution. So what is your solution? Tell us. Karena ini juga cadangan daripada Jabatan Air. Salah satu yang kita boleh buat adalah mewujudkan satu loji baru. Yang mana sungai baru ataupun sungai baru. Yaitu di kawasan atas sana. Kawasan Serincing. Itu memang kira water catchment. Kita punya water catch dia sangat tinggi lah. Jadi saya difahamkan bahwa itu menelan belanja dalam 40 lebih juta. Saya ingat, dan Jabatan Air Kota Marudu pun memperakui bahwa kalaulah itu kita boleh buat, masalah air untuk keseluruhan Kota Marudu akan selesai. So, meaning to say it's a brand new supply, brand new system lah. Dan dalam parlimen pun kita telah suarakan dalam parlimen dan sudah diambil perkiraan oleh kementerian bahwa ialah tenaga dan air, dan mudah-mudahan kalau keuangan kerajaan mengizinkan, itu sudah masuk dalam perancangan kerajaan. Apa yang selalu kita terima di notis ni? Notis ni selalu dia bilang, dia bagi tahu pada 6 hari bulan, contohnya hari ini 6 hari bulan pukul 2 akan tiada karan. Lepas tu dia kasih tahu sana sehingga kerja-kerja selesai. So by rights the engineer should know the durations of itu untuk siap kan. Sebab tu dia beritahu hingga pukul 12 malam pada 7 hari bulan. Jadi kita boleh angkat kain air apa semua. Kita boleh siap-siap. So kebanyakan ini saya tidak salahkan Datuk, tapi mungkin siapa-siapa sajalah daripada jabatan saya tahu kita pun bekerja keras, diorang pun bekerja keras, kita faham dengan konsep ini. Cuma rasanya duration itu perlu diubah lah, sebab kita ada engineer, ada arkitek, ada engineer yang berkira-kira pipe daripada KK akan sampai selama 2 jam. Ini akan dibuat, ini akan putung mengambil masa begini. Jadi kita ada rangkau masa yang sesuai dan sebenarnya. Ini selalu disuarakan sebenarnya daripada orang ramai. Takkan dia taruh sampai sehingga selesai sekali 7 hari baru selesai. Stuff like that lah. Sekali 2 minggu kan. Sebab kalau ada bekalan air terputus, orang yang akan dihubungi orang kampung, saya lah orang yang pertama. Datuk tiada air, elektrika, saya lah orang yang pertama. Semua Datuk. Saya lah orang yang kadang-kadang menelpon. Kita punya pegawai. Datuk kasar kan dong Datuk? Kasar kan dong, marah kah? Ada juga yang tapi ada juga yang orang reasonable lah. Minta tolong untuk hubungi jabatan berkenaan, dan saya sering hubungi. Saya tidak tahu lah diorang ini pegawai-pegawai kita geram dengan saya atau tidak, tapi bom lah. Diorang pun faham. Kita pun tidak boleh juga. Reasonable juga lah. Faham. Beyond of diorang punya control actually. Actually. Jadi apa yang perlu pada kita adalah itulah satu satu tindakan jangka panjang daripada kerajaan, sama dari kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan. Sebab perkara ini akan berterusan. Pegawai-pegawai kita juga juruta-juruta kita tidak boleh kontrol yang pecapai apa semua. Apa ini kita punya pump breakdown. Bila pump breakdown, kita akan tunggu parts daripada KK. Itu yang dalam jangka mungkin dalam 3 hari. Tapi parts tidak sampai dalam alat ganti itu tidak sampai dalam 3 hari. Tapi orang kampung mana mau dengar tuh kan Datuk. Orang tidak akan paham itu. Orang tidak akan paham. So just to play safe sehingga selesai lah. Itulah sebenarnya yang berlaku, dan saya sendiri memang selalu berhubung dengan orang. Tapi I think the narrative ataupun the program yang BN last time buat bagi tangki biru tu actually it actually literally work.
Yeah. Because actually kau kena berjimat, kau kena simpan. Saya bukan ke mana-mana politik punya ni view tapi jadi bila kau ada tangki, kau dibiasakan untuk menyimpan air lah. Betul gitu lah. kan. Yeah. So it's a good campaign actually tu lah. Ada soalan Bagi rambat boleh tangkap. Okay. Ada soalan Carry on. Contohnya pasal jalan tadi. Jadi Datuk dia cakap jalan berkembar tu bila selesai dong cakap. Okey. Is it the Penbonia? Ini yang berkembar Kota Marudu kan? Okey. Ya, ini Saya hot cerita. issue ni. Okey. Hot issue kan? Okey. Saya cerita sekarang ini. Jalan berkembar ini oleh kerana di bawah dun saya. Sabah Info ready ya. Sebab Dia pick up ni. pekan ini, kawasan pekan ini 2 dun Bendau. Okay. Betul. Pada sewaktu saya bersama-sama dengan Yang Berhormat Kota Menteri, saya sebagai bantu menteri kepada Kota Menteri. Kalau tidak silap saya, kawan-kawan kasih ingat saya, bulan Oktober tahun 2022. Okay. Oktober tahun 2022. Okay. Ya, sebelah hati, yes. Ataupun Oktober ke September. Tapi lebih kurang begitulah. Saya bawa Yang Berhormat, Okay. biarpun itu parti punya program di Kota Marudu, di Dewan kita. Ya. Tapi perbincangan untuk Jalan Raya Kota Marudu ini kita telah buat permintaan kepada beliau selaku Ketua Menteri dan Menteri Keuangan pada ketika itu. Okay. Sebab jalan Dua Hala Kota Marudu ini bukan di jalan federal, bukan jalan persekutuan. Okay. Oh, okey. Dia dibawa jalan negeri. Negeri. Nah, Okay. dia kena tengok itu. Oh, ini orang dah faham ni. Jadi secara secara hati ke hati, saya minta dengan Yang Berhormat Ketua Menteri Datuk Seri Haji Haji Noh, supaya jalan ini dapat diberikan peruntukan. Dan beliau memang arif, dia tahu sebelum kempen pun, sebelum dia sudah cakap. Kita sudah bagi tahu dengan beliau bahwa inilah perkara pokok untuk Kota Marudu. Dan pada ketika itu juga dia telah luluskan 5 juta untuk kerja awalan. Okey. Melantik konsultan mungkin apa semua desain untuk jalan ini. Dan pada tahun lepas, awal tahun ini awal tahun ini saya kira nak bawa lagi sekali. Dalam saya punya speech dalam Dewan Undangan Negeri. Tapi kita berbincang dengan Menteri JKR. Saya beritahu dengan dia kata, Dok, tidak payahlah. Tidak payahlah itu sebab kami akan hapus. Memang kelulusan yang ada itu oleh Menteri Keuangan Menteri itu memang sudah ada. Dan saya jumpa dengan pengarah JKR pun, beliau menyatakan dengan saya bahwa kontraktor telah pun dilantik. Itu dari mana ke mana ni itu? Berapa, how far? How the length of the road? Daripada Langkun? No. Pasal peruntukan kita very limited. Daripada jembatan ini, kawasan Pekan sampai ke Tadik. Bulatan. Popok. Bulatan Semelingon. Popok. Itu desain yang saya tidak tahu kalau ada perubahan desain. Tapi yang desain awal itulah. Untuk mengelak kawasan Pekan ini saja, memperbaiki jam di kawasan Pekan. Dan saya double check dengan pengarah. Daripada kelulusan yang diberikan oleh Ketua Menteri tadi, telah pun bermula sekarang ini. Tahun ini telah bermula untuk upgrade sebenarnya. Upgrading jalan ini. Good news. Jadi rakyat jangan risau. Rakyat Kota Marudu jangan risau. Jalan berkembar ini sedang bermula sekarang ini. Dan kuari untuk mereka ambil batu apa semua pun saya tahu sebab saya punya pegawai yang dipunyai pegawai sendiri, mana saudara Steven yang owner ini. Jadi itu yang perkembangan lah, perkembangan yang terkini. Itu soalan sudah terjawab. Dan jadi kalau kita tengok sepanjang jalan ini dia ada pack green color itu. Ada green color itu merupakan survey untuk asal proses awal lah. Untuk pelaksanaan survey asal. Untuk pelaksanaan. So saya ingat within 2 weeks, 2 year times boleh kita boleh siap sudah. Boleh nampaklah jalan ini. Jadi yang rumah-rumah yang kena tanah tu siap sedialah. Saya ingat untuk kawasan Pekan ini memang dari dulu pun sudah kena cukup dan parit kita pun sudah selesai. Yang besar selesai lah. Saya ingat tidak banyak isu lah. Jadi lagi pun tidak panjang. Rakyat Kota Marudu ataupun terutamanya di kawasan Pekan ini bersabar sedikit. Mudah-mudahan berikan peluang kepada Kementerian Kerja Raya untuk melaksanakan tanggungjawab. Dan secara pribadi saya
memberikan kredit dan berterima kasih kepada Ketua Menteri. Okey. Sebab Dato' Haji G, alright. kena adil. Okey. Dia yang telah memberikan peruntukan ini. Wow. 30 lebih juta Okey. untuk Jalan berkembar. Jalan berkembar ini. Wow. Jadi rakyat pun kena harus tahu juga itu. Ya. Okey. Mana federal beri kredit kepada federal, mana negeri kredit kepada negeri. Okey. Wow. I see. I learn a lot. Ya. Betul lah. Kita pergi infrastruktur yang seterusnya. Electricity ni berlaku quite actually hampir minggu-minggu juga lah di kawasan-kawasan tertentu yang tidak akan. Recently hari Sabtu dengan Ahad lah. Sabtu Ahad tu guys. Hampir sekarang kan macam bulan Hampir macam hampir setiap minggu kan. Ya. Sampai ada orang cakap bukan Kota Merudu kalau tidak ada blackout dong. Alamak. Sudah jadi job lah. Kena job. Saya pun setuju juga, tapi iyalah saya ingat bukan Kota Merudu ya. Ya. Betul. Satu Sabah. negeri. Satu Sabah. Saya duduk, keluarga duduk di Kingfisher. Okey. Ya, sebab budak-budak sekolah di sana. Okey. Dalam satu minggu kadang-kadang 2-3 kali. In KK. NKK area, aduh, city area. Okey. Bandar sudah. Apalagi di kawasan Yang- itu juga di Kudat, Okey. Betul. di Matunggung. Saya juga balik di kampung dan kadang-kadang Mati juga separuh kan? malam itu tidak ada listrik, tidak ada bakalan listrik. Okey. Saya melihat masalah bakalan listrik ini bukan masalah daerah. Okey. Ini sudah masalah seluruh negeri. Dan sudah sampai waktunya Okey. kerajaan negeri kena ambil pendekatan yang baru. Ya. Sebab kalau dulu saya ingat lagi waktu dalam kerajaan Barisan Nasional dulu, sewaktu Ketua Menteri Tan Sri Musaman, ya, ada planning kerajaan negeri untuk buat satu jenak kuasa di Sandakan menggunakan arang batu. Oh, Arang batu. coal station. Aku ayah Coal power station. power station. Sekurang-kurangnya itu akan menambahkan bekalan untuk bukan saja Sandakan, tapi seluruh Sabah. Apa yang berlaku? Dia telah dibantah oleh NGO. Yes, sebab apa ni? Pencemaran udara, ya. Tapi kawasan-kawasan yang lain, negara-negara lain pun menggunakan benda yang sama. Betul. Dan dalam negara kita pun ada tempat-tempat yang menggunakan benda yang sama. Ya. Okey. Jadi saya ingat kerajaan kalau ambil pendekatan supaya sumber-sumber baru ini, ya, perlu diambil kira untuk alternatif. Sekarang ini kita ada solar system, Yes. pun masih belum mencapai ke tahap yang mencukupi. Ya. Apalagi sekarang ini saya dapat lihat ada nampak satu artikel. Oleh karena sekarang ini SCSB ini dibawa, belum lagi diambil alih oleh kerajaan negeri sepenuhnya, tapi dalam proses untuk mengambil alih. Pengurusi yang baru ini telah menyatakan, ada menyatakan dalam satu artikel bahwa kalau SCSB ini telah dibantu oleh kerajaan negeri, dia akan muflis. Oh, gitu. So, My goodness. So is it going to happen? Are we transitioning to the federal? mungkin karena burden ataupun ialah selama ini akan ada utang daripada yang selama ini belum settle, maka itu yang mungkin dimaksudkan. Okey. Dan sebab itu juga mungkin kekangan kepada LCSB ini untuk memperbagaikan sumber yang ada. Ya. Jadi apa yang penting di sini harus ada kerjasama di antara LCSB sendiri, cadangkan dengan kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Okey. Dan kerajaan negeri harus mengambil inisiatif untuk mengatasi masalah ini. Mungkin tidak mungkin dalam tahun ini, tapi untuk kita tengok untuk next 5 years. Yes, long term solution. Long term solution. Itu yang paling penting. Okey, Datuk. Pasal rakyat tidak akan tengok kita. Betul. Sebelum saya tanya Datuk, sama ada Donald Trump atau Kamala Harris ataupun Dr. Jill Stein dia support. Oh iya. Kita akan berehat dan kita akan pergi di third part selepas ini, Okey. yang mana kita akan lebih dalam sikit tentang hak-hak asasi negeri Sabah dan sebagainya lah. Okey. Let's touch base on that. Kita mau tengok juga vision Datuk macam mana. Dan saya ada soalan dah nanti. Yes, okey. Podcast ini dibawakan kepada anda oleh podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Ya betul, Kedali Sabah dari sudut yang berbeza melalui audio konten kami di Spotify, Ya. Apple Podcast, YouTube dan juga seluruh podcast platform. Ya betul. Untuk pengiklanan produk dan perkhidmatan anda, email kami di kinabalupodcast@gmail.com dan follow semua social media kami di Instagram dan juga TikTok Kinabalu Podcast Official hari ini. Alright, jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. 嗨，大家好，我是 Bucky Zaina， 你在这里收听着 Kinabalu Podcast，全
全 Kinabalu 最首选的 Kinabalu Podcast。